En effet, nous avons reçu 3900 tonnes de NPK, 580 tonnes de fumure organique et la semence améliorée, c'était autour de 397 tonnes. En plus de ces appuis, les agents, en collaboration avec la population, ont aménagé 1617 hectares, dont les aménagements sommaires s'élèvent à 1025 hectares. Et au niveau des ressources animales aussi, les appuis ont été conséquents. Nous avons reçu 369 tonnes de SPAI au moment de la période de soudure, et au moment du mois d'avril-mai là, pour pouvoir quand même soulager ces éleveurs-là. Il y a eu 35 cases flottantes et dans le cadre de l'OAPH, nous avons reçu cette année et de 31 magasins qui sont construits pour la vision de la SONAGED à l'achat bord champ. Et en plus de ça, je peux noter aussi l'octroi des noyaux reproducteurs. 642 noyaux reproducteurs ont été octroyés à la région. Et il y a aussi l'embouche que nous avons reçu 375 têtes pour l'embouche. Et il y a des semences fourragères aussi qui ont été données et 39 tonnes de semences fourragères ont été reçues. Et il y a des kits apicoles aussi que nous avons reçus. Et nous sommes en train de faire l'insémination artificielle. Et actuellement, nous sommes autour de 155 têtes déjà inséminées. Et l'opération est toujours en cours. Et au niveau de la production halieutique, nous avons reçu 54 000 têtes d'alevins. Donc c'est un apport vraiment très remarquable et qui a permis de booster la production piscicole. Et nous avons déjà fait notre première récolte qui tourne autour de 2700, 2 tonnes 700 kilos dans 26 cases qu'on a récolté. Il y a aussi la construction d'une écloserie moderne à Dourou. Et il y a un centre de pesée aussi qui a été construit. Et au niveau de la situation phytosanitaire, la campagne est restée calme. Il y a eu des attaques sporadiques, mais nous avons pu maîtriser grâce aux appuis pesticides octroyés par le ministère. Et nous avons reçu 685 litres de pesticides, 316 kg de pesticides en poudre et 96 pièges à oiseaux que nous avons déployés du côté de Dourou parce que nous avons eu un passage d'oiseaux, mais grâce à ces pièges-là, nous avons pu les maîtriser. Nous sommes ici sur le bas-fond de Masbouré, dans la commune de Leba, province de Gourcy, et il y a au total 400 hectares aménageables. Et actuellement, grâce à l'appui du projet riz pluvial qui n'existe plus, on avait pu aménager, faire un aménagement sommaire de 70 hectares. Et ces diguettes étaient dégradées. Et dans la vision de l'OAPH, les agents ont réhabilité ces diguettes-là. Et vu la production du riz et la contribution du riz dans la production, la population elle-même a aménagé de façon sommaire, en plus de ce que l'aménagement était les 70 hectares là, 180 hectares. Donc il y a 110 hectares qui a été aménagé par la population aujourd'hui. Et il y a 484 exploitants et 273 femmes. Et dans ce bas-fond, nous dénombrons aussi des PDI au nombre de 12. Voilà. Et ce qui est fait remarquable ici, c'est que les responsables du bas-fond, au lieu de l'engagement qu'ils ont pris avec la SONAGED de céder une partie de leur production, là, ils ont décidé de céder 50% de la production totale du bas-fond à la SONAGED. Et si les 180 hectares, nous estimons que nous pouvons avoir 4 tonnes à l'hectare. Donc il y a plus de 720 tonnes qui sont attendues ici. Goamã yaa yɛla tãabo tõnd tẽngã taoor so wilgame tɩ y tall basem yam ne tẽebo ne nins sẽn be b naamã zugu wʋʋla wã bãmb menga pipi bala bãmb sẽn wa n dat bũningã wã yaa Burkina Faso la yɩ neera tɩ Burkina Faso koamã fãa tõog n vɩɩm neemã pʋgẽ. Yãmb gom sõng n ning fãa tɩ looga mi tɩ yãmb da pa sɩng n paamda ye wa paama n rɩ n paama rõanda la a pa sekame. Donc yaa d kell n tall pʋ-tẽere tɩ n tar malgra yaa sẽn malgd n dabda. Bala tõnd sã n ges tõnd sẽn yɩɩ wã la d ges rũnnã tõnd sẽn be zĩig ninga wã, d sõm n pẽga tõnd tẽngã taoor soaba, bala a pa zĩnd ye. Yiib n soaba, a yeelame tɩ rẽndame tɩ tõnd teke Burkina Faso, tɩ tõnd teke. Tekrã yaa bõe? Yamã sõm n tekame n yɩ tẽeg tɩrg rãmba la. Yiib n soaba, tõnd pa sõm n zĩ n gũ tɩ m soaba wẽnde bɩ nin-kẽemsã bɩ tõnd yaab rãmbã n gẽ tẽngã n na n wa sõng tõnd tɩ tõnd tẽngã tɩlge. Rẽndame tɩ tõnd mengã yik n yamse. Donc yãmb me yikd yʋʋm fãa n malgd y bõwã, yaa tʋʋm sẽn segda, yaa yãmb tʋʋmde, yaa tʋʋm sẽn segd tɩ yʋʋm fãa tɩ sẽoogã sã n wa kẽedẽ bɩ yãmb yiki n na ne koob nanamsã tɩ bulg yãmb sẽn tʋm to-to tɩ yãmb malg tɩ sakr tʋʋma tɩ nafa ninga sẽn yita pʋgẽ wã, yaa yãmb la a nafd pipi n yaool naf zamaanã ka sɩda. Wala tãab n soaba, a goma soog meng a kɩɩka võore. Bala yãmb sã yetɩ y na n soog y menga, soog meng a kɩɩka yaa rɩ tɩ pʋgã pid nanda tɩ tõnd dɩɩbã ra yɩ tẽngã to n le waka n wa kõ tõnd ye. Bala yãmb sãn tɩ raada tẽngã to, yãmb soog n menga yaa wa sẽn mi n yeela yaa sɛb zug soog n menga. Donc yãmb sẽn dɩk no-kẽnd ninga n tʋm tɩ ta woto tɩ deer wilg tɩ yãmb le yalga bõogã n paasa, tɩ vẽeg tɩ b lee tɩ b tõe n le yalgame n paasa. Yãmb sẽn maan beoosã ne nusa kuga a zĩigã pa zãr ka ye, tricycle dãmb bee village pʋga, tõnd na n le waa ne tricycle dãmb wã paas yãmba. Bala tõnd pa na n le rɩk ligdi n kẽng n tɩ yao entrepreneur bõ tar ye tʋʋm na n yɩ waoogdgo n wa rɩk yãmb tʋʋm ka tɩ yãmb pagba ne pʋg-yãnsã kẽed weoogã n wukd kugã n watẽ tɩ b margd beoosã na n kõ yãmb ye. Burkina Faso nin-buiidã fãa sõm n ninga b nuga tʋʋmdã pʋgẽ tɩ d na n taab n me tẽnga. Donc tʋʋmã teed na n waame tricycle dãmba, machine bõond sã sẽn tẽ n compact beoosã tɩ yɩ sõma tɩ tall pãng tɩ koomã ra wa peega ye la tʋʋmdã meng taoorã na n yɩ yãmb menga. Bala machine ka tʋmda toor wɛ, ninsaal n tʋmd ne machine. Donc sõngr na n waame la yaa y bãnge tɩ ka sõngr sẽn na n wa yɩ sabab tɩ yãmb leb tɩɩga tẽngr kalmus n gete n bood tɩ b tʋm n sɛ tɩ yãmb wa kom wã ye. Yaa sõngr sẽn na n wa na yɩl n tɩ yãmb ning y toogo na yɩl n tɩ malgɛ. Donc yãmb sã n wʋme n sak tõnd tẽngã taoor soab n gom goma tãaba, yãmb sãn sak n na n tʋm ne goma tãab kãngã, yãmb mikdame tɩ ka ne yʋʋmã wãna tõnd tara laafɩ, tɩ tõnd kambã tar laafɩ, tɩ tõnd tẽngã kẽng taoore. Y wʋma võorã. Tɩkra yaa bõe? Wala wilgame tɩ tõnd bee révolution pʋgã. Révolution wã yaa sẽn na n tɩdg tõnd sẽn da maan yɛl kʋd nins fãa sẽn pa sõma wã. Bala fo sã n ket n maan mem yɛla bee sẽn vẽe fãa la fo rata baasgã yɩ toore ne fo sẽn da paamda soab zaamã wã. Bala tõnd sõm n tagsame n gee yaa bõe n maane tɩ yel-kãngã wa paam tõndo 2016 wa tãag rõnnã wã tãag 2022, 2023 n kɩt wa tãag rõnnã tɩ zĩig kẽedb ket n yaa ka tar laafɩ wã. Yaa bõe sɩngame sabaabã yɩ yɛɛne tɩ yel-kãngã tõe n wa paam tõndo? La tõnd sãn tagse, tõnd na mikame tɩ yaa sẽn golma n tẽeg tɩrga tɩ rẽgd sã n pa kẽ tɩ ka tõoge yãmb sʋk n kẽ yãmb sʋkã n paam neb kẽedb yam n zuki, yãmb mikdame tɩ yãmb pa tẽeg yiki tɩ Burkina bɛɛm wẽneg n dɩk buuraad n na zab ne Burkina bɛɛmba maa Burkina bɛɛmba tõe n dee sãam tɩ b wa zĩndi min tɩ b na wa ne a nia wẽng n na n tee Burkina bɛɛmba taaba la b reedre n pa tẽeg sak yel-kãngã la sãn golmã la yẽ sẽn yetɩ tõnd tɩka. Bala révolution rẽnda tõnd tɩk tõnd yamã buud zãngã fãa la teem yam la teem tõnd tʋm-tʋʋma la teem tõnd sẽn da maanda fãa tɩ ka sõma wã a bɩ d base. La tɩkrã me yaa bõe? Rẽndame tɩ d ga taaba la nidg bãng ne tʋʋma la tar Burkina nidg bãng ne tʋʋma tɩ tõnd tẽngã tara arzɛka. Tõnd tẽngã da maan ges tõnd tẽngã tara arzɛka dɛ sãn ka rɩ yel ninga sẽn paama tõnda la tõnd tẽngã le tara barka. Bala ka arzɛka bal ye, bark me n be be. Bala yel ninga sẽn paama tõnd depuis yʋʋmã wãna, tõnd tẽngã sãn da ka tar barka tɩ tõnd yaab rãmbã sãn da pa gũ. Tɩ kug-zɩɩdbã me sãn da ka bũ n na ne wẽn-kʋsga, yẽ mikdame tɩ bũmb tõnd sẽn gomda. C'est un hectare qui a n ges yʋʋma yiibu, yʋʋma tãab n tall n wa rũnnã wã, yʋlsg be be la yʋlsg n be be wã me yaa no-kẽndrã sẽn teem bilfã tɩ yamã teem bilfã la ne tɩ tõnd tẽngã taoor soab zẽ koɛɛg n dat tɩ Burkina be me fãa wʋm gom-kãnga n sake n tũ yam kãnga tɩ yãmb na mikame tɩ fãa na n yɩ naana n kõ tõnd. Faso 7, une autre facette de l'information au Burkina Faso.